Sanibonani babulele emakhaya. Igama lami nginguSakhele. Ngisuka eMount Frere, Eastern Cape, kodwa ndilapha eThekwini ngokuhlala nangempangelo ndiphangela lapha eThekwini. Ngicele iVumani TV uba indincede apha. Indincede nge-boyfriend yam endifihlayo, ayifuni kuniveza kowayo. Akho nto endingamenzeli yona la mfana guys. Kodwa yo ndisisitabane mna ndidlala namadoda. Ndisisitabane mna. Ithi baby Ubaby yakho yinja mna. Ubaby wakho yinja wena. Ucimba fana uba uzotya yonke into yam uphinde yinja wena man. Waza ne-idea lo mfana ndazi noba mhlawumbi kuba ufuna ukunibetha. Ufuna ukunibetha. Ngoku into ayenzayo uyanifihla. Ndambona uba uze ne-idea e-right futhi ne. Ndaqonda uba into emandiyenze mna. Suka. Ulwela ntoni? Suka. Ulwela ntoni? Ulwela ntoni? Ngigulela nje. Ulwela ntoni? Ulwela ntoni? Lalelana uhamba naye lo. Uhamba naye lo. Kanye nolala naye. Awundiki. Kanye lo ulala naye. Awundiki ngali. Kanye ulala naye. Awumuthi. Awumuthi baba. Awumuthi. Lento nesikhaqa samasende ulala njalo. Awuthi umnqondo wakho. Umnqondwane. Intoni umnqondo? Futhi kubonisa awundiki na. Ngathi na uhamba naye wena. Hamba naye kanjani? Yina isho menqoma. Yina isho menqoma. Yina ngicela uba uthanda ipenti zami. Indlela endizinxiba ngayo nomzimba wami uyashibilika. Nawe ndinobona nawe. Hayi ba. Ndibona nawe. So ndibuye ndibathande nabafana abangamadakhi ke mna ke. Njengaye ngoba idakhi. Uthini wena kaloku bhuti wami uyazibona nje uba ulidakhi nawe. Uthini wena? Uthi uthanda ipenti zami khona shame unako ukunwaya xa ngaba ebona naye bano umuntu wami ngoku akasafuni nova sekepheka ukudla okubi nasendlini vele ndenze kanjalo ngiqonda uba kuse ngizombamba ngokupheka ukudla okubi endlini yabo xa nipheke okumbi bese kuthinta thina ya bese yanithinta naye kuba bonke abantu oke wathandana naye uyagula lo into endayitshoyo kuye lo wayithenge inyama inyama enaliyithengile ucokelani zange uncome inyama yami Dacho futhi banesosi zayo zimnandi la nyama yandiqanga uma ngizothi uthi uyaxoka uyagula wena. I was naked during that time ngixelele ngandinxibe itonga ipenti yami eyayibomvu wena wathi inyama zami zimnandi itonga engakulingani futhi zange uthi bazimnandi wathi zibukeka zimnandi intoni awazi inyama ibuka kanjani wawusho yiphi inyama ukuthi mnandi inyama lo wayithengile emnqobisi amasosi phela athengwe emnqobisi inyama idibana inyama nendlu yami idibana phi because sahamba saya endlini yami ndanjolanda ngibingelele mbukelo weVumani film lokhuluma uVumani walileka umhlabele ngani awusona madoda le phansi emangozi kwakhubala nibuye egcikeni madoda hawu isimanga lesi uyaphila mfowethu ngiyaphila kanjani bhuti ngiyaphila mfowethu ungake nje uyichaze nje ukuthi ubani wabani usuka Sanibonani babulele emakhaya. Igama lami nginguSakhele. Ngisuka eMount Frere, Eastern Cape, kodwa ndilapha eThekwini ngokuhlala nangempangelo ndiphangela lapha eThekwini. Ngicele iVumani TV uba indincede apha. Indincede nge-boyfriend yam endifihlayo, ayifuni kuniveza kowayo. Akho nto endingamenzeli yona la mfana guys, kodwa bhuti wami undenzela nje isiyezi. Undenzela isiyezi songafuni siye kowabo. Kudala ndimbuza uba kutheni ungafuni siye ekhaya. Ungixelela indaba nje ezininzi utshone vela ngixelela uba akanabazali kwathini ngathangani. Ndicela nindincede ndifuna impendulo kuye. Ndiyoyika ukumbuza mna ngokunokwam ngoba uyakuthanda ukunyukelana nami ngagcina seke ndibetha yabo andimthandi nomfana obhulishayo ke mna ke. So ndicela nindincede guys. Ninibuzele yena or mhlawumbi ndizawuzibuzela yena apha phakathi kwenu ngoba ngabe sekunesikhathi esingakanani nithandana nalo muntu? Sine 2 years sithandana. Yonke into nje imnandi uyakunika imali mhlawumbe
akanayo nje imali uyinikwa ndim imali ndim ophangelayo apha ndim ophangelayo uhamba ngemoto yam yonke into uyenza ngemoto yam lo mfana unxiba mna yabona nje xa ke ngafika ngoku because ngiyamdinga guys cela nize nilandele yena mhlambe uke wazama wambuza ukuthi yini indaba ekubalekele menqaba ukuthi ayokwazisa kubo lento endiyitshoyo kaloku mosiba uvele abe nelukuluku uyaninyanyisa ndiyanyanya nje ngoku yabona xa ndimbona ndiyacasuka bhuti ndiyacunuka kahle kahle xa ndimbuza uba kutheni anganisiko wabo unelukuluku nje uba nento endingayaziyo akho nto endingamenzeli yona lo mfana lo andimqashe uhamba ngemoto yam bhuti kungoku izikhiya zemoto yam zikuye mna ndiyakubharisha mele ndirequeste kaloku ngoba naku imoto yam ihamba umfana odlala ngam akafuni undiveza kwabo yindaba ungamcela ezokulanda umuthi uhamba imoto yakho wena uzubharisha uloku ethi hayi inetwork ibibheda apho benikhona benihleli namajita sometimes ayibambe kona shame ifoni athethe pepe wathi ndibe ndibuza uba uphi athini uthini hayi ndizobuya ndisahleli namajita sisadlala ii-cards or siyagemblisha andixelele izitori nje into endingayiva asekethi inetwork iyabheda ngabe nesikhwele ngayo lo muntu ndizothini ungabi nesikhwele kaloku futhi ndizothini ungabi nesikhwele awunaso wena isikhwele nomuntu wakho hayi nesikhwele nomuntu wami manje yabuthi phela ndithi kaloku into yakho izinto zami so manje kulesikhathi nindawonye awucabanga ukuthi mhlawumbe udlala ngawe noma mhlawumbe uyakuyuza udle imali yakho kuphela ucabanga umbuka wena uyakuthanda ngempela noma uthanda le mali omnika yona ndingatsho ndithi sometimes xa kusondele idate zoba ndirhole emsebenzini yena unako kunibamba so hard yabo phaa naphaa yabo nam ndigcine seninyibilika senimeltha nge-English yes senimeltha mntasekhaya qha ke ngoku umfana mani last time emotweni yam ndithe ndiyafika emveni koba elahleke i-weekend yonke ndizobhaqa ii-condoms kulapho ndiye ndarealize khona yes zinintsi into ezivelayo yabona ngoku senivela neyomtshito zinintsi into zakhe ndifuna ifoni yakhe ngabe uyayiphatha hayi ifoni yakhe andiyiphathi ngoba uyamthemba no it's not like ndiyamthemba ndimthembi but not 100% ya ndifuna ukuhetheka but yena ngoku seke yayiveza nangokwe-actions zokwenza yabo uyandenzela nje isiyelego endingasaziyo so ndifuna ukwazi into yokobana kwaye zanifihla kowabo ngabe sekunesikhathi singakanani nitshela umbukele ngabe like sekunesikhathi esingakanani mhlambe ungasekho comfortable ukuthi manje lo muntu akafuni ukuyongintroduce noma nje uvele wathi hayi no kwafika la wathi hayi no sengikhathele mina ngifuna lo muntu ayointroduce kubo I think inyanga ye-8 le ndiloko isemqondweni wami lento iwesi akakuthandi nobuya mayike wahamba nemoto akathandi ubuya akabuyi nasendlini uyanifihla khona shame unako ukunwaya xa ngaba ebona naye bano umuntu wami ngoku akasafuni nova sekepheka ukudla okubi nasendlini vele ndenze kanjalo ngiqonda uba kuse ngizombamba ngokupheka ukudla okubi endlini yabo xa nipheke okumbi bese kuthinta ya bese yanithinta naye kuba bonke abantu oke wathandana naye uthoba igama lakhe nguNcali igama lakhe uNcali kuba bonke abantu osuke wathandana nabo mhlambe yena ungamrate nje how many percent ndingatsho ndithi shame in terms of moving ngamnikeza u-95% yes kanjani mehamba noma umuva kuphi ngale mbhedeni there are many ways ezokumuva dali yayazi nawe ba ndithetha ngantoni yayazi mos inyoka ihamba ngesifuba inyoka ithambile inyoka South Africa leyibonela ukuthi kunjani emhlabeni ngasho ngathi Vumani Film izokuveza konke namhlanje usuku ukuthi laba abangazi ukuthi ubani uNcali ufihla wena umhlaba ubona ukuthi owakho ufuna ukwazi bakutheni enifihla kutheni ezonifihla South Africa ngiyacela my brother ningitholele yena ngiyacela nje ngicela ukwazi ba kutheni ezonifihla isibhamu esingekho emthethweni yini
engathi ndililahle lesibhamu ngoku kanti isibhamu sangempela uyabona mu proud nje noma ugoba uveza noba kunini awunaqhala uyakwazi futhi nokusikhuphela amapolisa yabo singekho emthethweni ungabotshwa mntasekhaya andazi bona ufihlelani andazi bona ufihlelani manje emphakathi mhlawumbe akekho omunye komxoxela ukuthi usandana nawe uncane ngixoxele ichomi zami ziyayazi lonto but yena ezakhe ichomi aziyazi lonto utya imali yam atye mna atye yonke into yam nje unxibe mna nangoku njonge uyaphila mfowethu yaphela bafo njani wena ku right ngabe uyamazi ndiyamazi lo bhuti ndimqhubela imoto yakhe umqhubela imoto ka ukhona ubhuto nje kowenu unobhuto nje kowenu akekho ubhuti ekhaya unobhuto nje kowenu kutheni uzonibiza ngobhuti lo muntu ndimqhubela i-Uber bhuti andazi noba imali yakhe cash up yeble Uber iqhubayo yeble yile ndimi Uber noba imoto yam le ohamba ngayo nesifebe imoto yam lo ngalo wandiqasha baxelele uba nam ndiyi-Uber mntasekhaya baxelele uyandigibela kalo nam uyandigibela ekusalayo uyandigibela i-cash up yanto emoto yakho awuyicelwe ibhonasi yantoni lo mntu makezisa i-cash up lo ufumana ibhonasi xa ndimnikeza ibhonasi eyimali akayifuni ibhonasi eyimali suke nisendlini nam ezise cash up yam ezobuya futhi ezoba ngumuntu ozolala endlini uyagula lo xa ndigqiba kumnikeza imali yakhe lo mntu ucash up every Monday lo mntu lo ucash up every Monday lo mntu kodwa ngoku uzonixelela ngabe nahlanganaphi naye nahlanganaphi sewuba ubani igama lakho mfowethu uncale baba uncali nahlanganaphi naye mna naye sadibana emnqobisi lifestyle ematywaleni buti kwenzekani emnqobisi ekudibaneni kwethu baxelele uba wawungenanto doti baxelele njani yothini emnqobisi engenayo ndadibana naye lo mfana ihamba nabanye nje abafana ndaqonda uba no shame utyhuthi lo guy lo uyagula ke ngoku ushota ngento eyi-one ndiyambona uba mhlawumbi apha emva pha soba khona ekhayeni akubuhlanga yabo ndatsho ndathi no yabona lo ndizamthatha lo uyagula because ndiyambona uba baselana le khona obutywala obubabayo xa iblack bazothina abantu bam into lo iveza abantu bam uyakudla yini uncali uyakudla utya yonke into yam utya imali yam intoni endiyityayo kwam atye nam futhi andikuniki nayo cash up uthi yena uyamutya uthi uyamutya andikunikeza ibhonasi yendoda ndisisitabane mna ndilala namadoda ndisisitabane mna itsho ithi baby ubaby yakho yinja mna ubaby wakho yinja wena ucimba fana uba uzotya yonke into yam uphinde uyakubetha yini imali yakho no akandibetha endlini uyaqala ukunibetha ngoku imali yakho upa ndimniki na uyaqala ukunibetha uyaqala ukunibetha imali yakho ye-Uber imali yam ye-Uber uyandinika imali yam ye-Uber iphelele ne kodwa mase ndimrholisa rhoqo lo mntu ezisa i-cash up yemali yam uyarhola lo mntu lo unganisondisi xa kwakhe sesitabane sitheni kunoba ndimbona uba utyhuthi lo mfana ne so ndamthatha ke mna ke ndaphuma naye saya ngaphandle ndamkhombisa imoto yam bayithanda imoto yam ne waza ne-ID ye lo mfana ndazi noba mhlawumbi kuba ufuna ukunibetha ufuna ukunibetha ngoku into ayenzayo uyandifihla ndambona uba uze ne-ID ye erayithi futhi ne ndaqonda uba into emandiyenze mna ulwela ntoni suka ulwela ntoni ulalelani uhamba naye lo kanye nolala naye awundityi kanye lo ulala naye ngali kanye ulala naye awumutshi le nto nesikhaqa samasende lala njalo awutsho umncundwane intoni awundityi funa ndikubonisa awundityi na ngathi na uhamba naye hamba naye kanjani yina isho mencoma undixelela uba uthanda phambanisa lo indlela endizinxiba ngayo and nomzimba wam uyashibilika nawe ndinokubona nawe so ndibuye ndibathande nabafana abangamadakhi ke mna ke njengayo ngoba eyidakhi
Uthini wena kaloku bhuti wami uyazibona nje uba ulidakhi nawe. Uthini wena? Uthi uthanda ipenti zam and uthi uthanda amapenti akhe. Ikhona indoda egqoka ipenti. Ikhona indoda enxiba ipenti. kuba indoda Ikhona indoda wena noba ndimi indoda. Awuthanda ipenti. Ikhona indoda ngubani indoda ikhona indoda eyondlonya indoda. Ikhona intombi namasana. Ikhona indoda eyondla enye indoda. Andiyeke wena. Ikhona indoda eyondla indoda. Usuke kumwe. Ayikho mntasekhaya. Usuke ngithendeke wena. Suka. Indoda yiyonde Usuke enye kumwe. indoda. Sonibamba. Ungazondixelela lento ndixelela yona. Sonibamba. Ukwazi. Why singayiko wenu? Awundazi unothina ka. Emancane mfethu why ungam-introduce kubo? Jonga bhuti ne lo mfana lo okokuqala unxibe impahla zam wena unxibe mna sazani mna nawe ungatsho ba uyaniphika zezakho uyanipika Uyamphika yini? Ndiyakuphika kaloku libala mntasesuthi libala mntasekhaya uba sine-naked pictures zethu sobabini including i-videos. Ndizokudlalela bhuti wam. Ndizokudlalela bhuti wam. Jonga ifowuni yam. Siveze. Yeke wena. Uthendeke wena. Suka. Yini uhlutha ifoni mazi ngathi ithombe nenqono? Yabo into izithombe zantoni? Uyangiphelela njalo izithombe zantoni? Jonga ke ifoto zantoni? into endizoyenza yayibhuti ifoni yami yayibo ifoni yami seyifile nangoku. Andiyeke wena. Ifile ifoni yami. Buha uyibulele manje ifoni yakho. Ngenya ndithatha unemali yena. Ifile ifoni yami. Ungiqhela ikaka wena uyaniqhela wena. Wena uyaniqhela wena. Uyaniqhela wena. Uyaniqhela wena. Sunibamba. Uyaniqhela wena. Sunibamba. Uqhela ikaka lo. Khona sunibamba man. Uyaniqhela bhuti lo. Ima iyehlisa umoya mfethu. Uyaniqhela. Kahle Wehlisa umoya mntamnyana. wena Phela ubuyise isikipha sakhuthi jonga yabona lo mfana lo njengangoku mangase kuthiwa mna ndingulo muntu endinguye futhi ndiyarhalela ukuyithetha lento ndiyarhalela khuluma uthi cute handsome ngicela umxelele akhulule impahla zam. Phendula le mofu. Phendula sesitabana ngabunibamba. Nasi tututo suke. Ngicela umxelele akhulule impahla zam. Lo mfana ndingamshiya enqunu ngoku. Zonke lezi ayigqokile. Ndingazithanda ndizinike uman in black mna. Lo Injalo kaloku. Nqali ngicela ukhulule impahla zam. Ndicela ukhulule impahla zam ubuyise isikhiya semoto yam sivele siyeke ngoba ngoku ndenzela into engayiqondi. Uthi ima bhuti lona ndikuxelele lo emotweni yam ndiye ndibone ipacket ye-condoms. Uyaqaphela ii-condoms zingapha ephaketheni andazi noba ziyi-18 na but close to 20 ndikuxelele ziyaphela within 3 days. Ezinye azilahlwa bazinyengeza phansi kwesithi yabo ulinukwe njalo nje mfana. Wayifaka amakhondom. Namkhole yiyo ndikuxelele. Wayifaka amakhondom phansi kwesithi. Indlela endakukhole yiyo. Wayifaka amakhondom phansi. Wena kwenzeka uyikhondom manje ndisemkhukhwini apho ndawo uhlala khona ndikuxelele. Ndiqhube ndiwuqhaqhe nalamkhukhu ndiwuqhaqhe ngathi uyothatha impahla edampini zokuyokwenza enye. Uzongithakathela lo kuyathatha. Ngeke ndikuthakathe Nqali uyamthanda yini wena? Ngizothatha into zam ngizothatha imoto yam. Ngizothatha imoto yam nanku nobhuti angandiqhubela iUber. Somnika lo. Wena buyifunela iUber kuphela yini? Buyifunela iUber kuphela. Ngifuna umqhubela imoto. Mase uyamqhuba naye. Umdlelano. Uniqhuba ngantoni? No bhuti uthethe enye into mawuthi ndiyatyiwa. Ingxaki. It's fine. Uyakwazi umuva kamnandi ne. But ube ungunto encane ndikuxelele ngesizulu. Yabo uyinto encinci ngesixhosa. Uyinto encinci. Uyanwaya. Umuva nje kamnandi usequza nje isinqa kamnandi kodwa uyanwaya ndikuxelele. Uyakwazi ukuthatha so hard kona shame. Uyayithanda kodwa. Yena uzithanda ngoku seke kum. Yabona xa ningathatha into zami kuye ngoku njengoba ndizifuna ungambona bhuti. Ndingakubiza within 2 weeks uzombona uba uphi uhleli unantoni eziphi into zakho ezikhulu. Into zami ngicela izikhiya zemoto yam ubuyisa impahla zami ngicela i-bucket hat yam ndiyayicela uyanya wena
nebhakethi yakho Ndiyayicela ndicela ibhakethi. Ndicela iskipa sam. Ndicela isikipa sam. izozikhulula Buyisa isikipa sam. yiza umyekeze yiza Ndakuthatha ungenanto. umyekeze Uyanifihla. izozikhulula Uyanifihla. into Uyanifihla. ima awukahle busha hit and run nini busha hit and run imoto mna ndishayisa nibaleka busha hit and run nini hit and run ntoni leyo Uyanifihla. busha hit and run kuyena Lo mntwana lo. uyagula lo into endayitshoyo kuye lo wayithenge inyama Ebinyama enaliyithengile. Ucokelani zange uncome inyama yam. ndatsho futhi uba neesosi zayo zimnandi la nyama uyandiqanga ngoma Uthi uyaxoka. uyagula wena I was naked during that time. Ndixelele ndandinxibe itonga ipenti yam eyayiyelesi eyayibomvu. Wena wathi inyama zam zimnandi. khona itonga engakulingani Futhi zange uthi uba zimnandi wathi zibukeka zimnandi. intoni Awazi inyama ibukeka njani wawusho yiphi inyama ukuthi mnandi inyama lo wayeyithengile emnqobisi amasosi amasosi phela athengwe emnqobisi inyama idibana inyama nendlu yami idibana phi because sahamba saya endlini yami emhlanga yabo sahamba saya emhlanga ndimhambisa ngale moto yami kuba wayize ne-idea ebhadlileyo umfana ndaqonda uba no into eshotayo kukuba ndaqonda uba into eshotayo kuba ndimgeze lo mfana kodwa ingqondo yona irayithi ndingayazi uba then ndabuya kulapho ndingawaziyo wena ncali uyandiqhela kakubi uyandigezela ngihlali kwakho wena uyandigezela ndikuxelele wena ngihlali kwakho ndikuxelele wena uyandigezela buti lo mntana wayengazange waya emhlanga lo mfana lo emhlanga wasiwa ndim wawuqala uye emhlanga ndandiqala vele sahlala emhlanga yeva buti sahlala wenze izinto zakhe ndaqonda uba ana shame manithini maninyamezele ne ndibona uba no man sisemhlanga ngoku ne and utyuthi seke hlambela naseshaweni seke yakwazi uhlambela eshaweni utyuthi shame ne ndaqonda uba no mandimnyamezele ugayi umntu uhamba tshintshe uyakwazi mos udibana nesiqhwanguqhwangu nje iphara ulinyuse yabona nangoku utshintshile nangoku ndamchole nganje udla wena udla imali yakho udla yonke into yonke into iimoto zam andifuni kwasenti kuye kuba ndiyamazi uba akanamali uyatshayisa ngemoto zam amosha iimoto zam neetshomi zakhe ndiyakwazi ukumnika imoto yam ndimxelele uba makagoduke ayephi emakhaya e-Eastern Cape sogqiba ndimfakele imali futhi kwayitanki yemoto yam ihamba naye igcwaliswe ndim ngemali yam manje indaba uthi yena wayesha amasosi ukuthi amnandi enyameni unamanga yena wayikhuluma ngovaselina nale ntoni nale abayibiza lubricant yona kanye wayiva zona zishushu kamnandi okanye zibanda kamnandi kukuba wena wawuziva zinjani kukuye kodwa mna into endiyaziyo wena uyandonwaye ekugqibeleni awunanto engako manje niyenza nini lento mele si cash up noma ekuseni noma nje mhlawumbe mutheka off kwenzeka kanjani futhi lo muntu uyefana nobuhlala nami lo kuyefana nobuhlala nami impahla zakhe akanalo ikhaya kahle kahle ngalendlela because uyanifihla nakwabo cacile uba uyacaca uyinkedama yitsho xa mna bhuti ndamsizela because ndaqonda uba no ukubona manje uqonda wayisho kuba umsizela ndandisendihleli kuye ndimsizela otherwise maungandonelisi ngaphansi awuyokwanto uyalahlwa ebefonelwe ngumama wakhe ufuna imali uqokela nto wasazondibuza ngabami abazali kulapho endaveza khona isitori uba unibona ningathanda uthetha ngabazali nabo abazali ngoko wena uzohamba uthetha loo nto wena undifihlela ntoni ke unifihlela ntoni waye yine omenzele yona lo angekayikhohle uyishintshile kuyena impilo yakhe yonke lo mntu lona ndadibana naye ungazi uthi mhlawumbe wayisafika apha eThekwini inoba wayisafika xa ndicinga yabo wayibhayiza nendlela anxibe ngayo yabo ndamenzela ilayisensi ndaqale ndamenzela i-learners license lo mntwana ndamenzela ilayisensi ndabese ndamfaka kule moto yam because weza ne-ID yeshame ebhadlileyo nam ndaqonda uba okay shame nokuzikhuphulela ii-points ugayi yabo wathi ngemini ezise i-cash up okwesithathu ingekapheli inyanga ezise i-cash up ndambhatala imali yakhe ne sometimes bendiye ndimnike yonke imali ye-cash up manje uthini ngibona ushaya i-stomach out uthini mekubuka yena uye kuncoma ethini kwakudibana kwethu ndandinxibe kanje qha ndandinxibe ihili ngalamini
ndandifake neweave yabona ndandi-right le kuwe nangoku lo ongazange uyibuyise zawuveza ifoto zayo uyincibile yindaba sicela ifoni ukuthi siyibone le foni le inkinga siyifile futhi yabo uyibulele le foni yindaba usathi besazi kaloku undaze lapha yindaba ubamba ifoni mase sifuna ukuveza ithombe unaked yindaba ubamba ifoni mase sifuna ukuveza ithombe unaked Bhuti ukubone makuthiwa uchole khona ezinto ezirecyclwayo uyefana wena noba ndakuthatha ndakufaka kuma script yathi ndakulungisa waba nguwe yabo ngoku uyaniphaphela kahle kuyinsimbi erinyuwile kahle insimbi erinyuwile ya unjalo malume uyefana netoti wena xa ndikuthatha ngoku yabona xa uyithatha bhuti itoti ngoku entsha uyithathe uyoyibeka phawa uyithathe khona mhlawumbe uyibeke kwenye indawo phantsi izorasta lona manje ngathatha izinto zami kuwe wena ungarasta wena ungaphatsha wena setyenziswa kuwe kanjani setyenziswa kuwe kanjani ibonus bhuti jonga ne manje mfethu awusho lo mfana lo uqala kwami naye lento yethu yokuba sithi ukubambana so hard ne sasendlini yami yeva wathi kum lo mfana lona ezise i-cash up ne wathi kum ndamnikeza imali ne ndambhatala wathi kum angayithokozela nebonus kutsho yena kum uthi nebonus akekho ngaphesheya kwayo kahle yabo uyixabisile ndakhupha imali futhi kwi-wallet yami ndathi ndiyamnikeza wathi no andithethi ngalo bonus bese wandibethela ilihlo ndabona ya ngaloo ndayifunda ivaliwe yabo ndayifunda ivaliwe ndaqonda uba okay no mandimthathe lo mfana ne ndithi kumthi phela nam ndiyafuna kaloku ukuthi ndihambe nomntu wami ukubone elaa xesha siya emall manje yini wena unqaba ukuthi ayovela kini wena ungahamba nenkonkoni yeke mhlanga yindaba why umudla yelani boy inkonkoni manje mesho uthi proud uyitjelani uthi proud manje mbuza mna uyatsho nje kuba sibabini that is why mna ndiye ndaqonda uba no mandicele nina yes ndicele nina ndiyayazi ba ababukeli babukele emakhaya if unaba abazali akayonke edama bahleli bezayibona laa nto if beyithumela imali kowabo bazobona uba yimali yami yabo sebeyazi nala mantombi nezi zifebe zakho omane uhamba nazo ngemoto yam zimele ziyazi uba zitya imali yam unamandla kanje baxelele uba ndibaqondile unamandla kanje embhedeni amandla wakhe ngoku hayi bhuti hayi mhlawumbi ngamanye laa ndithi uyalwa ngo uzuke ngali ngela xesha ngela xesha uyawasasa imali nesiskipha ngcolisa wena sonibamba mfethu ngabe wena uyamthanda andithanda indoda ndimthanda indoda awundithandi ngo bulalelani naye mungamthanda lalaphi naye andisenguye umasikhonza ngo uthi umasikhonza nje uyambiza umasikhonza andisenguye umasikhonza ngo akaza kuncoma mhlawumbe amehlakho ncoma amehlonye yabona sisitabane xa ndi-installile ndi-installe ukhala kuqala ndazi noba uzuke efuna imali bendiqonda uba no shame man imali akayazi lo ndamchola yabo ndimnike ukhala mu-installile kakhulu ya unako ukukhala mani-installile usukethi yawu sithandwa sami umuhle kutheni wazimala unokucula khona le ngoma yakho uyicule la ngoma uyicule uyayazi le kadanya le abakhongi andani noba uzuke uzuke ni-ayina abakhongi uyabazi kaloku inoba bakakowenu abakhongi abakhongi njani ekhaya ufuna ndikondle ndiphinde ndincibise ndiphinde futhi ndikuphephise ndiphinde futhi ndikulobole ufuna ulotyolwa ndim kanti ndikulobole mna ufuna ulotyolwa babukela izinto ezenzeka emakhoneni ufuna ulotyolwa ndim uphephisa abantu wena amanilungisele hayibo uphephisa wena
Akandazi lo. Jonga ngincibela tongo bafo ufila kanjani ukuthi uphumele obala ngento eniyenza ngale? Ayikho lo nto yandiqhela lo. Ndinxibe yona ekusalayo. Uyakhasa yini? Uyakhasa yini? Ekusalayo ndinxibe yona. Ayikho uyayazi. Ngikufunani wena? Ngikufunani? Ngikufunani? Siyatyana nje. Sesiyayazi. Ima bafo. Sesiyayazi. Uzubhanga mama. Uyayidrive Uber yakhe, angithi uyayidrive Uber yakhe. Manje uhlangana kanjani ukuthi udrive Uber yakhe mase yakhuluma amanga ayisuyamncoma futhi? Khawukumbuza baka ndrive na. Awumdrive. Drive Uber yakhe. Phinde udrive. Uthi ujikiza kamnandi nje. Yabona make etshikiza isinqa uya-back spinner kuthiwa ya ibizwa kanjalo. Uyabo yabona ke oko uzuke sewukuye higher level ke apha. Mawusa driver hayi uzuku driver le Uber yami yabona kodwa mina uyani-back spinner mina undithi mase sisobabili sonibamba wena uyayazi nawe lona uphikando Bamba. Bethu bile siwakingekho mina lezi zinto zenze bakhoneni. Manje wafakazi uthi imfaka apha mina lo imfaka uyandazi unazi kakhe imfaka imfaka Wenza ushayilimi. iwenza yonke into ingxaki iyanikhalisa manje uyanwaya Manje ufila kanjani ngoba lokho ekuphika kanje? ufila njani? Ngifila kabuhlungu bhuti. Ufila njani? Ngifila kabuhlungu kodwa ke ndiyathemba into yokubana uzoshintsha umkhondo zakho. Siyabona. No ingxaki ndiyayazi uzobhampa ngoku. Angeke iphele 3 days engabuyanga kimi. Uzonifonela lo. Uhleli uzonifonela wena. Nababa nosigora lo wakho uthatha izikhiya zemoto yakho. Vele izoqhutywa nguye vele usigora. Ya mthatha hamba naye isigora yakho mthatha. Izoqhutywa nguye. Hamba naye. Izoqhutywa nguye. Hamba nansi inkonkon ndini futhi yakhe. Izobanjwa nguye. Awumuthi yini bafo? Awumuthi yini? Wawukhona ndimuntu. Ibuni zakhe awuzazi ibuni zakhe. Awuzazi ibuni zakhe. Wawukhona ndimuntu. Awuzazi ini ibuni zakhe. Lapha izibuni zakhe. Uthini mekuncoma ngebuni akaza kuncoma ngebuni zakhe. Ayikho kaloku enye into ngaphandle kokuba mnandi. Kuthini ayikho. Kuthini bamnandi wena? Andiyazi yaziwa nguwe. Kuthini bamnandi? Yaziwa nguwe. Sonibamba wena man. Sonibamba. Yaziwa nguwe. Akho nto ndingakwenzeli yona wena. Sonibamba wena. Akho nto ndingakwenzeli yona. Bene nibizelana namanje hambe kodwa ngizombamba. Umhlaba wonke uyabona uzombamba ekamereni. Ndingakwenzeli yona. Uzobupha lapha. Ekusalayo akho nto. Uzombamba ekamereni yini? Uzombamba ekamereni. Uzombamba ekamereni. Into yona angakwenzeli yona. Into yona angakwenzeli yona. Okay, buka bafo. Buka mfowethu yehlisa umoya ngabe yapha. Yehlisa umoya ngabe yapha. Usuke nawe. Ngabe yami yehlisa umoya. Udla imali yami. Yehlisa umoya bafo. Uyangiqhela wena. Ungifihlela Mina ngizokubamba wena. Undifihlela nto. Mina ngizokubamba wena ubunilandela le kaka labo uzothatha lamasumba noTom yakho. Ndicela izikhiya zemoto yami. Unika amasambu nikhaphe sozithatha wena. Ndicela izikhiya zemoto yami. Nike. Okay. Ukahle nawe. Ukahle nawe. Awukahle nawe. Mfethu okay ngiyaunderstand mfethu. Ngiyaunderstand mfethu. Mageza. Ngiyaunderstand iqiniso libhlungu baba. Wozoqinisa. Awundazi kahle wena. Uzobukhona iqiniso. Phela sukumdusha mina ngingekho baba. Uphika ntoni? Pho wathi uphika ntoni? Uthi iqiniso ntoni uphikayo? Uphika ntoni? Okay bafo kulungile mase ungahamba mfethu. Uphika ntoni? Uthi ngithathe imic. Noma usafuna ukubala ngizokuna thatha lento yakho. Isigqoko kusona sakho. Uthi ucela isigqoko, Ulula yonke into uncibe mina lo. Ulula phela isigqoko. Ngicela nincede. Iskipa sami ndiyasicela. Iskipa sami. Ngicela ukuthi umkhulule iskipa sami. Khumulula esingaphansi. Khumula lesingaphansi. Ngicela ukhulule iskipa sami ngali esingaphansi. Khumula lesingaphansi isilokhoza. Ngiyazicela into zami. Sonibamba. Khulula iskipa sami. Ngicela umkhulule. Iskipa sami. Khumula lesingaphansi iskipa. Yasicela. Yasicela iskipa sami. Yasicela. Sonibamba wena. Miyeke mfethu. Cela simiyeke ngoba ngeke hamba. Sonibamba wena. Besho. Ngicela iskipa sami. Manje ufila kanjani ngoba echaphaza kanje lo muntu. Ndiziva ndi-right akusafani nakuqala ngoba abantu sebeyabona ngoku ababukela emakhaya sondela futhi ke andazi noba nizokwazi na uqhubeka ningicelela isikhiya semoto yami
ngoba uzothola kuyacaca akafuni ukunikeza isikhiya semoto yami. uzothola isikhiya sosilanda. Yena andisafune kwanto yakhe. Ngicela uzophuma futhi kwami, uhlala kwami, yayazi uhlala kwami, uhlala kwami la mfana lowa. Ngoku undenzela into endingazazi mina, undenzela into endingazazi endingaziqondi, uyanifihla kowabo, akafuni ndaziwe kowabo. Kodwa ke it's fine ngoba ababukeli sebeyayazi emakhaya ukuba yena ungumuntu onefamily yakhe, ihleli izombona ifamily yakhe, ihleli izombona shame. Andifuni nokuxoka, andifuni nokuxokisela, ngiqhela ikaka la nkwenkwe leya. Ayolukanga nokuluka ke lanto. Ayolukanga tu. Inditya nangojwabo. Zininzi nje into zayo. Bakugezwa ndim. Ndamenza yonke into. Ndikhathele ngoku kufihlwa. Nenzela uba nabazali bayazi into yokubana akazuzilobolela yena. Uzobe lotyolwe ndim, cha ke ngoku ndizobe ndimhlonipha le ndlela endimhlonipha ngayo. Ngiqhela kakubi ingxaki. Imoto yami igcwele ikhondom esezisebenzileyo, into etsho uba kandihloniphi. Lahleka imoto yami weekend yonke, abuye seke zikhathalisile ezenza yabona nje. Akho nto ndingamenzi yona, ndiyamblowjobha nomblowjobha laa mntu lowa, kodwa ngoku aka-appreciate. South Africa sanithanda kakhulu la nikhona, nibalulekile. Eyo, emhlabeni kunzima. Ndiyabonga nam ngabantu baseVumani TV ngokundinceda ndikwazi ukuthi ayazi lo mfana into yokubana ndikhathele nguye kuba endifihla, endenzela izinto endingazazi mina. Ungandifihla wena bhuti? Siyabonga babukeli, sanithanda nonke, nibalulekile. Siyabonga ngesikhathi sakho mfowethu, yabona. Ungandifihla wena? Mawungazondifihla kaloku sondela nawe.